Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Disemboror 8 tarík, 2024. Miyu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Foila cúrut hóboror surki. Ruáingga koumor bútottu kissú Ruáingga ókkole Mog bagiré sáat diyóre modot wagaira gorédde hóbor. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjot Ruáingga ókkolore becá-becí zulúm wagaira gorédde hoiyé óilde Mog bagi hoóde híba. Ar Ruáingga ókkolor woton wafosir babote rukawot boinná de híin óilde Mog bagi. Ehón hotá óilde honó uggúa zalemoré zodi rukí dito sailé hás gorí agoddí tarár hána wagaira hoóde híin bon gorá foribó. Ehón añára Ruáingga ókkolor bútottu kissú Ruáingga ókkole koumor loi gaddari goríyore Mog bagir sáat diyóre Bangladecóttun Arkan raijjor mazé asé dé Mog bagi ókkolore hána wagaira diyóre modot gorér bóli riport mutabek zana giyé. Ehón añí hoiyúm de, ze bái oinnáne fura koumor loiyóne gaddari goríyore zalemor sáat dor, onorár ahéri hálot ki óibo? Hádisor mazé asé dé, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Maáni óilde, duniyair mazé ze manúiccúaye ze maincór loi sáat dibó, ahérator mazéo hé manúic íbar sáat hé manúic íbar loi óibo. Duniyair mazé zodi one bála maincór loi sáat dile, ahérator mazé one bála maincór fúañre tákiban. Ar duniyair mazé zodi one háram maincór loi sáat don dóile, ahérator mazéo onor sáat óibo de háram manúic. Ehón hotá óilde, ze Ruáingga bái oinnáne Mog bagir loi sáat don, kiyamotor moidanor mazé hádis mutabek onorár sáat óibo de Mog bagi. Duniyair mazé kissú faida faibálla bóli ahératoré búli no zaiyum goi. Duniyai ín óilde hoddin táke de zaga, ar ahérat óilde tamam zindigi táka fore de zaga. Ehón onorá ki duniyar faida son náki ahérator faida son, yían onorá sinta báfa gorón goi. Onorá koumor bálai sai no faille, koumor lái háraf óde, bura óde endilla ham no goijjón. Yar bade dusára hotá óilde, Bangladecór kissú midiya ókkole Ruáingga ókkolor bútor fosad bazai der. 5000 ba 10,000 ba thiañ dile honó uggúa bála manúicoré háram manúic banai der. Añí héndilla midiya ókkolore aros goijjúm de ki bóli hoilé, duniyair mazé zeddúr musúlman asé, úun ezzon ar ezzonor bái. Ziyánor sóbut óilde, Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé hoiyé de, "Al muslimu akhul muslim", musúlman hoóde íba ek musúlman ar ek musúlmanor bái. Ehón añára Ruáingga koumor bútore ezzon ar ezzonor loi ducmoni bazai no di, Ruáingga ókkolor lái faida óde, Ruáingga ókkolor woton wafosi óde héndilla ham wagaira ókkol goríyore añára Ruáingga musúlman bái ókkolore modot gorí. Tesára nombor hotá óilde, ze Ruáingga báiyainde Mog bagiré modot wagaira goró, onorá zodi Mog bagiré modot wagaira gorá bon gorí no dile, onorár sóbi só nam details loiyóre koumor sámmoddí onoráre zahér gorí diya zaibo. Hás gorí ehónor thaimor mazé Camp 7, Camp 8, Camp 9, Camp 10, Camp 11, e zaga híinottún Mog bagiré becá-becí hána wagaira diyóre modot gorédde héndilla riport mutabek zana giyé. Onoráre yían ahéri ettala diya zadde. Onorá zodi bála ói no zaile, onoráre duniyar sámmoddí onorár asóliyot hoóde hían zahér gorí diya zaibo, incáallah. Assalamu alaikum warahmatullah.